Ubagra ayok lakon Ubagra ayok lakon Panca ayok lakon Dipramota ayok lakon Dipramota ayok lakon Dipramota coba kelai cini manfaina jeng malaika Dipramota coba kelai cini manfaina jeng malaika O tahurau o buhurau dole dole hatai kotor jeng tanglai nai tanglai nai ini taku media na hambai joto na saimono sara Tripura borok sudu Tripura simia pura sini India Bharat borsho no kapi thangka je sini Maharaja Pradut Kishore Dev Burman sini Tripura sarok joto no Tripura sarok ni bagai je kaisa hunger strike fast unto death abo Februari 28 tarik ni simi cengmani Mia 2 tarik obdi chung Maharashtra no logeri woi hatai kotor bormorawo je hunger strike no chung success kai mangka aboni bade Mia chung prai deta digi chung khnaka Tripura government Tripura motha tai Indian government je mo memorandum of understanding of brok ni accord soiri mani chung nukka abo chini je Maharashtra ni Tripura sa rok ni bagai je coba abo successful engka an bagai tini hai na hai sini kasuksa Maharashtra ni kobok Mumbai chung tini 47 ambasa 47 ni joto Tripura sa rok chung tabo bormora hatai kotor digi lamri tongo sini 47 ambasa ni prai 42 ta gari hai tabuk chung thangai mangkha tei list mutabik tabuk 42 ta angkha tai busuk phainai abo tabuk jara tui chung saimia ko jotono hatung khaja khaiye je 47 ambasad tongnai indigenous people rok ba Tripura sarok tini je Maharashtra ni je stage of hai boktata renai hinmani no khdan bagai chung tiarungjak abono chung tini lokorona sanani muchungo je chung khansa ini je mari abo chung khansa tongmani bagai no tini kasuksa Sri Sri Maharaja Pradut Kishore Dev Burman tini Tripura sarok ni bagai chung kaisa itoihasik ba chung laibuma tiklai mangkha aun bagai chung sanani muchungo Tripura motha rokno jara bengai nai rok je party chikon borok ne Maharashtra ni loget meeting rokota thangdi bono mungkhui Maharashtra porjonto hinia je Pradut hinai mungkhunai rok tini brokno chung pok kachanani muchungo tabu je Tripura sarok khansa tongmani bisite no kusum generation next generation no sini Tripura sarok je hai asai phainai rok borok kaham khaino o Tripura hawo borok choli mannai aboni hai kaisa chung laibuma sanami mangkha abo chung khansa ni bising tino aun bagai chung khansa taibo matongnai sini coba oro omobai simi thakya sini je manthai suktai je memorandum of understanding o suimani abo jotokhon kaham kai implement ongyasak chung khansa khai coba khainai tai jotono Maharashtra no logeri nai hineino chung ready tongjak Mia busuk jara tei mankha tam mankha abo kisas chung jeti nukmani aro to prai chini je Tripura sarok ni nangpuk mani no bebak mani manka je language right land right nini financial autonomy abahai rok je nangpuk mani chini Tripura sarok abono bebak mani thangka abono main dorkar jeti main dorkar no chung mangka